Akinan for di Centro di Bario Noord, un actividad cu a culmina caminda nos a corona nos Princesita Noord pa aña 2024. Camila Victoria, un mucha bibito y el a haci su cos awe akinan den Centro di Bario Noord. Pero tur otro cinco tambe a demostra un talento y un jeito tremendo. Pabien na cada un di nan cu a haci un tremendo trabou y a goza riba stage. Mi tin cu bisa anochi tabata hopi exitoso, un publico hopi grandi, un gradicimento di mayornan, henter e famianan cu a bin sostene nan. E anochi aki nos a usa tambe caminda gruponan por a presenta nan trahe cu lo ta riba caminda di Carnaval Noord. Tambe nan a informa cu tin lugar ainda, dus espacio den nan gruponan. E Prins cu Pancho y diferente reinanan tambe a asisti na e actividad. Y mi por bisa cu gruponan di Carnaval tabata tin e oportunidad pa fundraise. Nos a ofrece nan cushina, tres di nan a tuma esaki y anos di Centro di Bar, Centro di Bario Noord tabata tin e bar. Mi kier a gradici tur nos sponsornan pa haci anochi aki posibel. Nos ta invitando pueblo completo pa nos Carnaval cu ta otro siman djasabra saliendo for di dos or djatardi y djakinan masha masha pabien na Camila Victoria cu a bira Princesita Noord. Y mi tin cu bisa e pregunta crucial cu nos a haci ta cu si e ta bay otro aña como nos reina infantil di Noord. E a contesta si. O ban wak cu si mami cu papi en berdad ta bay dun'e e gana cu e si aki ta bay bira realidad.